Croeso unwaith eto i y Mair Gell. Gobeithio bod chi'n parhau'n ddiogel ac yn iach. Dyma'r ail yn y gyfres yma o fideos bach sydd yn ceisio'ch calonogi chi. Yna'r pethau sy'n yn haro fi y dyddiau yma ydy'r gwrthgyferbyniad mawr rhwng yr awyrgylch ormesol sydd yn y wlad oherwydd Covid-19 a'r awyrgylch o ran y tywydd. Mae'n hynod o braf a diolch am hynny. Da ni'n gwybod bod hyn ddim yn mynd i barhau'n ddi-ddiwedd, ond diolch fod hyn yn gallu ysgafnhau'n teimladau ni chydig ar adeg fel hyn. Ddoe wrth fynd am dro mewn man unig efo Gwenna, mi weles i sawl aderyn gan gynnwys telor y coed. A chyda'r Gwanwyn yn dod a'i flodau a'i adar yn canu, mae natur fel petai'n gwneud yn fawr o'r cyfnod. Ac nid rhywbeth yng Nghymru yn unig ydy hyn. Mae'r dyfroedd yng nghamlesu Venice mae'n debyg yn rhedeg yn glir, a hynny am y tro cyntaf ers dwyn pryd. Mae heledd wedi rhannu fod sŵn adar i'w glywed ar strydoedd Tiwryn, rhywbeth sydd ddim wedi digwydd ers degawdau. Mae'r llygredd sydd wedi bod yn cael ei ollwng i'r awyr yn China, a mae China yn un o'r gwledydd hynny sydd yn weithaf am lygru yr awyr. Mae'r llygredd wedi disgyn yn sylweddol a hynny'n fendith o gofio am gynhesu byd eang. Mae hyn yn atgoffa fi o'r benod olaf ond un llyfr Leviticus. Penod anodd sy'n sôn am fendithion a melltithion. Yn yr adran lle mae cyfeirio at be fydd yn digwydd os na fydd Israel yn parchu i ddeddfe. Mae'n rhybuddio. Os ydych chi'n anwybyddu'r drefn dda dwi'n ei gosod i lawr i chi fedru byw'n ddedwydd. Peidio gormesu'r tlawd, rhoi gorffus iddyn nhw yn ei bryd. Cadwch bryd, nid ar elw, ond ar yr hyn sy'n iawn ac yn y blaen. Parchu Duw a'i sabathau. Yna fe'ch gyrraf ar wasgar, meddai Duw, ymhlith y cenhedlaeth. A'r pryd hynny, meddai, bydd y wlad yn mwynhau ei sabathau dros yr holl amser y bydd yn ddiffaith. Tra byddwch chi yng ngwlad eich gelynion, bydd y tir yn cael gorffwys ac yn mwynhau ei sabathau. Dros yr holl amser y bydd yn ddiffaith, bydd y wlad yn cael gorffwys, y gorffwys nas cafodd ar y sabothau pan oeddech yn byw yno. Mae Duw fe petai'n gofalu am ei greadigaeth. A heddiw, mae'r greadigaeth fe petai'n mwynhau'r saboth yma. Ond, ochr yn ochr â hyn, rhaid cofio mae nid yn unig am byd natur mae gofal Duw. Fe ddydodd yr arglwydd Iesu, peidiwch y phryderu am eich bywyd, beth yw fwyta neu yfed. Nac am eich corff, beth yw wisgo. Ond nid oes mwy i fywyd rhywun na bwyd a mwy i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn hau nac yn medu nac yn casglu ysguboriau. Ac eto mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chi'n llawer mwy gwerthfawr na hwy. Ond nid yw'n beth hyfryd. Mae un o'r ymadroddion sy'n ymddangos fwyaf aml yn y Beibl ydy nac ofnwch neu nac ofna. Felly dyddiau yma, wrth i natur brofi ysbaid, gadewch chi'n unne roi'n gofal yn nwylo yr un ddydodd, ond i werthu'r 2 aderyn y to am geiniog. Eto nid oes un ohonynt yn syrthio i'r ddaear heb eich tad. Amdanoch chi, mae hyd yn oed pob blewyn o wallt eich pen wedi ei rifo. Peidiwch ag ofni felly, rydych chi'n werth mwy na llawer o adar y to. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd, diolch i ti am y dyddiau yma lle da ni'n cael mwynhau yr heilwen a gogoniant y greadigaeth. Maddau ni o ddiwn tad am y modd da ni'n gallu anghofio bod y byd yn dy ofal di. A da ni'n rhoi'n hunain felly yn dy ofal unwaith eto, i ti wylio drosto ni yn cadw ni beth bynnag ddaw. A da ni'n diolch. Diolch am yr hael, diolch am fendithion, diolch am gartrefi, ond y fwy na dim, diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Dan eich bendith a chymwch ofal tan y tro nesaf.